Nabonchauvin, jingkah pha, Merry Christmas kahin bol soh kei kit uvin ahi. Tuni, houin kai kikhen teng hile, Hesitho hi Bible lungtin chang sei kiti a competition a hung jao ding ahi jeh in, tuin keiman rehearsal gabol ing kate. Ahin simna ding hitile, Ngailut John, bung 1, chang 1 na kona chang 13 gei hiding ahin, tuin kangai khom ute. John sut Kipana Thupha bung 1 chang 1 na pat a 13 chan. Ajempi thu chu tahsa ahung soh tai. Semtil in thu ana um tan. John sut Kipana Thupha bung 1 chang 1 na pat a 13 chan. Ajempi thu chu tahsa ahung soh tai. Semtil chun thu ana um tan. Thu chu Pathen toh umkhom ahin. Chule thu chu Pathen masap ahi. Thu chu semtil a Pathen toh umkhom ahi. Ama jeh a thil jouse hung umdoh ahin, ama louva umdoh khatcha aumpoi. Aumdoh chengse jong hi ama hinkhoa hingson cheh ahiuvin, hiche hinkho chu mihem dia khovah ahi. Vah chun muthim lah ahin sal tan, muthim in ana he jou poi. Pathen a kona hung kisol amin John kiti khat aumin, ama hi hettohsah a hung pang. Ama jeh a mitin in atahsan theina dia vah thudol hettohsah a hung ahi. Ama chu vah ahipon, vah thudol hettohsah a hung joh ahipouve. Vah tahbeh mitin salvah chu vannoi leiset a hung ahitai. Ama jeh a vannoi leiset hung umdoh ahin, ama vannoiya ahungin, ahinlah vannoiyin ana hepoi. Agamsunga hung ahin, amiten lah ama ana sangpouve. Ahin amina tahsana ama kisan chengse chu Pathen chate hitheina thu apetai. Amaho chu mihem thisan gui le tahsa dei chule mihem deija peng hilouvin, Pathen guija peng joh ahipouve. Them mama chu kasa in hi a. Lalpa chu fakin um rawh se.